Caanṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ramchung ramleng thawngṭha bia a duh i Pathian bia a tlaihchan i Pathian mithmai a kawl i thawngṭha bia a rak ngaitu nan dihlak cung Pa Pathian thluachuah pe ko hna seh. Atu tan ah thawngṭha bia chim dingin Baibal cacang kai thim duhmi cu Isaiah 43 relnak 4 in 5 te kha ka van rel lai. Na nunnak khamh awkah miphun pipi zong kha ka hlawt ko hna lai. Zeicahtiah nangmah cu ka caah a sungmi na si i upatnak kan pek i ka dawtmi na si. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Thla kan cam lai. Kan Pa na min kan in thangṭhat. Vawleicung khuazikip ah ka thawngṭha va chim u tiah na kan fial bantukin atu ah hin na thawngṭha chim dingin kei na fapa hi hmun ah na ka dirter caah kai lawm. Ka nun hmang in nangmah nih bia na phuang ṭhan lai caah Jesuh min thla cam Pa Pathian. Isaiah 43 relnak pakhat in ka duh zat tiang paoh kha Bawipa bia kan i hrawm hna lai. Isaiah 43 relnak pakhat nak ah cun sertu Pathian nih na thinphang hlah a kan ti ee ti. Na thinphang hlah kan huhpheng lai. Pathian bia nih na thinphang hlah a kan ti tikah hin thinphan ding tampi minung nih kan rak ngei. Minung cu chia le ṭha kan hngalh bak in kan thih tiang hin kan thaw a van cat tiang hin thinphannak nih kan nunnak hi a uk lengmang. Asinain sertu Pathian nih cun na thinphang hlah a kan ti. Cu Pathian nih na thinphang hlah tiah kan theih lengmang bantukin kum khat chungah vei 300 le vei 65 kan cathiang chungah vei 300 le vei 65 kum khat ah ni 300 le ni 65 zing chiar te Pathian nih na thinphang hlah na sinah ka um a kan ti. Kan Pathian thangṭhat um seh. Zei ruangah dah kan thin a phan tawn ti ahcun Pathian bia kha kan rak fian lo caah a si. Zei ruangah dah kan lungre a theih tawn, zei ruangah dah thinphang in kan um tawn ti ahcun Pathian bia nih hin na thinphang hlah a kan timi kha kan zu ngam lo. Van vawlei sertu, thlittu, linhnin, bawi vialte, siangpahrang vialte cungah nawl a neitu, thihnak nunnak karlak ah nawl a neitu, zeizong vialte cungah nawl a neitu, kan nunnak a kilvennak ding caah nawl a neitu Pathian nih na thinphang hlah a kan ti. Kan Pathian thangṭhat mu seh. America ram ah hin keimah nih ka theih ve mi ahcun lungzawtnak in minung kum khat ah ting sarih le thong 35 an thi ti si. Ram ṭha ṭha ah hin hnalung zawtnak in zei ruang dah minung ting sarih lengkai lengmang hi an thih khawh ti ahcun thinphannak nih hnalung zawtnak a neihter. Ṭihnak nih hnalung zawtnak a neihter. Lungretheihnak nih hnalung zawtnak a neihter. Ram ṭhangchonak zongah thinphannak an nei i ṭihnak an nei i ram sifaknak zongah ṭihnak le thinphannak he i ṭhen khawh lo a si i zei ruangah dah mah ti cun kan thin a phang lengmang, mah ti cun kan lungre a thei lengmang, mah ti cun khua kan sak lengmang ti ahcun na thinphang hlah a kan ti tu Pathian bia ah khan kan i hngat ngam lo caah a si. Cu ruangah cun na thinphang hlah zeiti kaan huhpheng lai. Pathian nih hin na thinphang hlah ti lawng si loin kaan huhpheng lai. Pathian cu huhphengtu a si. Pathian nawl loin thih khawh a rak si lo. Pathian nawl loin piahtana ngan pipi ton khawh a rak si lo. Cucaah cu Pathian nih cun na thinphang hlah kaan huhpheng lai a ti caah cu Pathian bia ahcun kan i hngat ngam cio nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pe cio seh. Pathian cu huhphengtu a si. Huhphengtu timi cu. Ral pakhat khat kan neih tikah a kan chanhtu, harnak pakhat khat kan ton tikah a kan hnemtu, piahtana pakhat khat a kan kan ton tikah a kan bawmtu cu Pathian nih cun huhpheng ding a kan duh. Pathian nawl loin thih khawh a si lo caah cu Pathian kan Pa nih na thinphang hlah a kan timi ah khan hnangam tein um ahcun cu Pathian bia i hngat kha zeitluk in dah a ṭha. Kan ngakchiat lio deuh ah kan khua paṭhawng bik pa nih hin mi vel a kan sawm i minung pakua pahra ummi zong khi va kal u law va vel hna u a kan ti i kan ṭih hna lo minung pakua pahra zong. Zei ruangah tiah cun kanmah lei a ṭangmi pa kha a ṭhawng tukmi a si i khuami nih ahohmanh an ngamh lomi a si caah mah pa nih khan na thin nan thinphang hlah u, ṭih hlah u, keimah ka um ko a kan ti caah a der tete zong kan ral a ṭha dih. Cu bantukin cun Pa Pathian nih hin na thinphang hlah a kan ti. Cu kan khuapa a ṭhawng tukmi pa, kan i bochan tukmi pa kan pawng um tikah kan thin a phang lo nain keimah hlan a thi diam ko. Minung i bochan a thi khomi le a rawk khomi le thazaang a tlum khomi hmanh kha kan rak i bochan. Kan Pathian nih cun na thinphang hlah, kaan huhpheng lai a kan ti. Zingchiar te thla na cam ah khan, zingchiar te Pathian na chawnh ah khan Bawipa Pathian nih aan chawnh zungzalmi bia pakhat a ummi cu na thinphang hlah. Zei ruangah dah kan lungre a theih, zei ruangah dah kan thin a phang zungzal ti ahcun Bawipa Pathian kha kan lungtak in kan chawn lo caah a si. Pathian aw kha kan nunnak nih a hngalh lo caah a si. Bawipa bia khan kan i hngat ngam lo caah a si. Cucaah Pathian bia nih cun zingka na thawh i Pa Pathian na chawnh ah khin Pa Pathian nih aan chawnh vemi, zing fate aan chawnh vemi cu na thinphang hlah ka fanu, na thinphang hlah ka fapa, keimah nih kan huhpheng lai. Motor na monghnak ah kan huhpheng lai. Vanlawng na zuannak ah kan huhpheng lai. Cycle na kalnak ah kan huhpheng lai. A thuk bikmi hmun na kal ah kan huhpheng lai. Ral lak i na kalnak ah kan huhpheng lai. Keimah na Pathian nih huhphengtu na pawngte ka um ko tiah Pa Pathian nih a kan chawnh zungzal. Hallelujah. Hallelujah! Pathian nih hin a kan chawnh zungzalmi a bia hi zeitluk in dah a ṭha. Voikhat cu Philistine ral pawl nih Saul ral Saul kha Saul a ralkap pawl kha doh ding in an van dum ciammam hna i Philistine ralkap pawl cu an tam tuk. Ti cawk lo khin an ra. Cu tikah Bawipa bia rami cu Saul Philistine ral na tuk tikah ni sarih na hngah hnu i rai na thawi hnu lawngah ral na tuk lai tiah Bawipa bia ra. Bawipa Pathian bia cu ni sarih hnu lawnglawng ah rai na thawi lai i mah hnu ah cun ral na doh te lai timi Bawipa bia ra. Asinain ni sarih phak hlan ah ral nih an kulh ciammam i ral kha an tam tuk lawmmam caah a ralkap pawl vialte an thin a phang i an zaam dih. Saul zong kha a thin a phang tuk i Pathian bia aa palh sual lai ti a phan si lai cu ni sarih tling hlan ah rai a thawi. Rai a thawi tikah cun Pathian aa lawm ti lo. Profet Samuel a rai ni sarih nak ah Saul nih rai a thawimi kha a hmuh tikah Saul nih cun maw profet Pathian mi ralkap an tam tuk cang, ka ralkap pawl zong an thin a phang tuk cang, an kan thah dih lai ti an phan caah atu hi an thin a phang tuk i an ka zamtak dih caah rai ka rak thawi e. Samuel nih cun zeiti nangmah cu Bawipa bia na ngaih lo caah Pathian an hlawt. Nangmah cu Pathian nih nuan chit cang. Pathian chiti thuhmi Saul kha Bawipa Pathian nih na thinphang hlah timi ah khan aa hngat ngam ti lo. Kaan huhpheng lai a timi ah khan aa hngat ngam ti lo. Ral lei a zoh, thazaang lei a zoh, hriamnam lei a zoh, a ral lei a zoh tikah a thin a phang tuk. Asinain Bawipa nih na thinphang hlah ti tu Pathian ka zoh seh law. Pathian lawnglawng kha rak zoh seh law, ral lei zoh hlah seh law, zeitluk in dah hna ngam hnga. Ralkap nih an kulh ṭhup zongah khan a zeihmanh a poi lai lo. Ralkap vialte, Philistine ral vialte a teitu hi Pathian ka sinah a um. Amah Pathian nih kan huhpheng lai a ka ti timi i fiang bak seh law a thin phang lai lo. Cucaah Pathian nih hnu an chit cang ee ti. Nihin ah hin Bawipa Pathian nih Saul bantukin na thinphang hlah, na lungre thei hlah, kaan huhpheng lai a kan ti lengmang ko nain thinphang lengmang a hmangmi, lungretheih lengmang a hmangmi, piahtana lawngte a buaimi, lungretheihnak lawngte a buaimi, vansannak lawngte a buaimi kan si ahcun Bawipa bia bantukin Pathian nih kan hlawt cang a timi hna um khawh si. Cu ruangah tu zing ah tu chun ah zeitik caan paoh ah tu zan ah zeitik caan paoh ah Bawipa bia a rami cu na thinphang hlah kan huhpheng lai a kan ti. Kan thlarau ca zong ah Pathian nih na thinphang hlah a kan ti. Zei ruangah Jesuh thawng in khamh kan sinak kha Jesuh thawng in khamh kan si caah hin na thinphang hlah. Keimah lei ka zoh tikah hell ah ka tla sual hnga maw ti kan phang tawn. Asinain Jesuh thawng in na thinphang hlah. Ni fate, zan fate, zarh fate, thla fate, kum fate kan nunnak ca zongah hin nifa zan fa kan lamtluan zongah hin Pathian bia nih na thinphang hlah kan huhpheng lai a kan ti caah kan Pathian thangṭhat ko seh. Pathian dawtmi Pathian dawtmi chungkhar hna, Pathian dawtmi Khrihfabu hna, Pathian duhnak a tuahmi Pathian fale vialte hna, zing fate Pathian nih an chawnhmi bia ah na hna naa lawmh i Pathian bia thazaang na lak khawh nakhnga Pathian thluachuah pe seh. Pahnihnak ahcun na thinphang hlah, kaan huhpheng lai ti lawng si lo, na min in kaan auh. Pathian bak nih dawh na min in kaan auh. Pathian nih kan min a theih. Pathian nih kan min a theih. Nangmah kha na sang le na zawl le na miphun hawi hmanh nih aan thei lomi tampi an um lai. Na innpa chakthlang hmanh nih aan thei lomi tampi an um lai. Mi min mi min thang lo cu theitu kan nei lo. Inn pakhat i inn dot li dot nga ah khin aha hmanh nih theih lomi tampi kan um. Hakha khua chung hmanh ah hin mi min thang deuh lawng kan theih hna. Atu ah hin Kawlram a kan uktu ding kan i thim i kanmah nih me kan pekmi NLD nih NLD pa me a pekmi pa kha phundang kan chim si ahcun Pu Tial Ling me a petu kha Pu Tial Ling nih a thei lo. Henry Van Thio me a petu pa kha Henry Van Thio nih a thei lo. Asinain anmah nih cun me an pek ko. Asinain mah kha a biapi bikmi si lo. I lawmh tuk dingmi thawngṭha cu Pathian bia nih hitihin a ti, na thinphang hlah ti lawng si lo, kaan huhpheng lai ti lawng si lo, na min in kan au, Pathian nih kan min a theih ai. Hallelujah. Pathian nih kan min a theih. Pathian a rak kan theih ziar ai. Ka lar lo tuk na ti zongah Pathian nih an theih. Ahohmanh nih mi theih ka tong lo na ti zongah Pathian nih an theih. Wancin an theih lo, bawi nan theih lo, tu nan theih lo, mi minthang nih an in theih lo zongah Pathian nih an theih. Pathian nih a kan theih hi a sang tuk eh. Phundang kan chim si ahcun van lei vancung mithiang vialte nih Pa Pathian thawngin an theih. Mah lei cu ruat law naa lawm ko lai. Senthang nih chuahlei ah thawngṭha chim an rak ka sawm i minung 48 nih an rak ka dong. Asinain ka va phan in ka thei lo. Khua kal ka kal hnu ah pastor pa inn ka va kawl i pastor pa nih khan eh saza si an in dong lo ma mino pawl nih an ka ti a rak ka ti an mi no tampi ka hmuh ko hna ee ka ti mino tampi ka hmuh ko hna nain an ka thei lo. A kan dongtu zong nih a kan theih lo caan um lai. Sihmanhsehlaw Pathian van le vawlei dihlak bawi bik, siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte bawi, Pathian vialte Pathian a sang bikmi nih a kan theih ai. Hallelujah. Isaiah 45 chungah cun nu nih a fa philh kho hnga maw? A chungchuak fa khi daw lo in a um kho hnga maw? Kei nih cun zeitik hmanh ah kan philh kho hna lo. Nan min cu ka zapei ah ka ṭial cang. Pathian nih hin aw kan min hi a zapei ah a ṭial. Pathian a kan philh lo. Hi kong hi ruat law naa lawm zungzal lai. Zei ruang dah kei cu ka van a chia tuk ee, kei cu chuahrawh chan ka nei lo ee. Na ti na lung a rawk, zu na na ding, nomnak hmun ah na kal, tisa duhnak ah na kal, na duh paoh khua na sakmi kha Pathian nih aan chanmi bia kha na theih lo caah a si. Pathian nih aan chingchiahmi le aan hngalhmi kha na rak theih lo caah a si. Johan a ngan pahra chungah cun ka tuu cu an min in ka auh hna. Pathian nih hin dawh a kan philh kho lo cu. An min in ka auh hna. Cucaah thawngṭha lakah thawngṭha tlamtling, thawngṭha bik cu Pathian bia nih na thin phang hlah, kaan huhpheng lai timi le na min in kan auh timi hi a biapi tuk. A tangah zeitin a peh ṭhan ti ahcun na nunnak khamh hi ka duh ee. Na nun khamh hi ka duh. Pa Pathian nih hin zeitluk in dah kan cungah thil ṭha a tuah. Pathian nih zeitluk in dah kan dawt ti ahcun na thinphang hlah ti lawng si lo, na min kaan auh ti lawng si lo, kaan philh lo ti lawng hi si lo, na nunnak hrimhrim hi khamh ka duh. Hallelujah. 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 Na nunnak khamh ka duh ee. Pathian nih hin maw zeitindah kan ti na nunnak khamh ka duh. A taktak cun kan nun hi kan i kilveng rua kan timi a rak si lo. Pathian a rak a kan kilven caah a si. Pathian nih man David lan a rak chimmi cu pakhat pa cu ngandam a duh tuk i zawt hi a ṭih tuk i ngandam peng a duh caah zingchiar te exercise a tuah lengmang i exercise tuahnak ah khan motor nih a pah a thi. Exercise tuah zong a ṭha ngandamnak ca asinain kan nun kilvengtu si lo. Ei i sum zong hi a ṭha kan nun kilvengtu a tlamtlingmi si lo. Kan nun a kilventu taktak cu ei i sim ei i sum tuk ruang a si lo, exercise lak tuk ruang a si lo, sikan neih tuk ruang lawng ah khan a si lo. Pathian nih kan nun a kilven caah khan si. Cucaah na nunnak hi khamh kan duh ee. Hallelujah. Kan nun khamh a duhtu Pathian si. Kan rianṭuan hawi pakhat nih thawngṭha chimmi ka theih. Kan Lai ralkap pa pakhat cu ral a doh lio ah Bible aa put ti. Bible aa put i ral in kah lio zongah Bible kha a zal ah aa senh i minung panga lungte an i phen i ral nih an i tinh lonak le a hawipa an van kah i thi ti. Tlawmpal an van kah ṭhan i a hawipa a thi ti. Khuazei na meithal a puak ti cun theih nain khoika hrawng dang kan kah ti thei ti lo ti. A donghnak bik ah an van kah ṭhan hna i cu kan Laipa kha a Bible an kheng ti. An van kah ṭhan i a Bible an kheng ṭhan ti. Cucun an van kah ṭhan a pawngmi pa khan kheng i thi ṭhan ti. A donghnak ah an van kah ṭhan a Bible a vei thum bak an kheng ti. Mah nu cun an thi dih tin an ruah i an kaltak hna. A donghnak ah Cu Pathian mipa cu ka zeidah ka kheng hnga tiah a van i dap phiak ka taksa ah hin ka paw ah maw ka hngawng ah maw thi lawng te cu a hawi le thi lawng te cu a tak khat in a um tikah ka zei ka zei ka zei dah ka khen hnga ti a ruah lio ah khan a taksa ah hmape pakhat hmanh a um lo. Kuan hma pakhat hmanh um lo. A donghnak bik ah cun a Bible lawng te kuan hma kuan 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 hma rak um. Amah nih chimmi cu Bible i kap i put hlah ding lo ka thi hnga e ti. A taktak cu Bible a khenmi kha a nunnak Pathian a rak kilvenmi si. Hriamnam lakah, zenkuan lakah, lihnin lakah, ṭektlak lakah, damia lakah, ṭihnungmi lakah hin kanmah te i kilven khawh a si lo lio ah a kan kilventu Pathian nih na nunnak khamh hi ka duh ee ti. A lung a dongmi kan um kho men. Hrin ṭhan hnu ah nun rocar i ummi kan um kho men. A van a san tukmi kan um kho men. Mah vialte hna nan sinah Bawipa bia a rami cu na nunnak kha khamh kan duh Pathian nih an ti. Hallelujah. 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 Pathian nih hin keimah hrimhrim hi ka nunnak a ka khamh bak tiah tette ka khan tawn. Keimah zong Thantlang kan um lio ah coka i kan nu rawl chumh lio ah ka thi kai i ka teng i nasi pakhat leng kai ka lungfim lo. Kan nu nih ka ṭa i innpa chakthlang inn khat tein kan inn khat tein an an rak ra i kan ihnak khaan vialte zong an baoh dih cang i cu hnu pi ahcun ka lung a fim. Ka le phiat lo ka dam ko. Ka le mi ah cetawng kan tuk lio ah ka thi vut a kai ṭhan i Doctor ni hei sekhan ah an ka kalpi i nazi pakhat a cheu hnu ah ka lungfim. Ka taksa a ṭhih lo. Tuaitu hi ṭih a nung tukmi si nain Pathian i huhpheng ahcun ṭih a nung lo. Tapung hi ṭih an nung tuk nain Pathian huhpheng ahcun ṭih a nung tuk lo. Ṭek hi ṭih a nung tuk nain ṭek tlak hi Pathian huhpheng ahcun ṭih a nung tuk lo. Vawlei cungah ṭih a nungmi vialte hi Pathian i huhpheng ahcun ṭih a nung lo. Mizoram i phungchimpa Pu Cong Khup kong ka rel. Pu Cong Khup zong kha Mizoram ral lio ah Kala pawl nih khan an tlaih tuk hna i kaih pakhat ah hmahpung ṭin an chek. Mah lio ah Pu Cong Khup cu hmahpung ṭin aa keng lo. Hmahpung ṭin aa keng lo nain Pathian hmahpung ṭin ka keng lo, hmahpung ṭin ka pe tiah thla a cam ti. Mah lio ah cun rul a hngawng ah a rak i ngerh an ti. Rulpi a hngawng ah a rak i ngerh i keih lei ah cun a va kal tikah kala pawl an ṭi tuk i mah mi pa hi mi sawhsawh si lai lo an ti. Kal zokzok tiah an ṭhawl e ti. Mah pungṭin um lo zongah rul zong mah pungṭin ah can khawh a si. Sermi thilri vialte hi Pathian kut tang an um dih. Cu ruangah Pathian dawtmi fa vialte hna kan hna a ngamnak ding Pathian bia cu hitihin Pathian bia nih a kan chimhmi kan theih ciami ah thazaang la ṭhan seh law ti ka duh. Na nunnak khamh ka duh. Hallelujah. Kan nunnak hi kan i kilven tuk caah kan zawt tikah Rengkun sizung ah ah Bangkok sizung ah ah vawleicung sizung ṭha bikbik ah kan i piah lengmang. Asinain a taktak cu a kan damtertu, a kan nuntertu, a kan kilvengtu taktak cu Doctor Phen ah kan Pathian a si. Zeitindah a si ti kan hngalh khawh? Kan nunnak khamh a duhtu Pathian a si caah a si. A tang ahcun zeiti rih? Na nunnak khamh ka duh ti lawng si loin ka caah na sunglawi tuk. Pathian caah dah kan rak sunglawi tuk cu. Vawleicung World Cup bawlung chuihnak ah a thiam huaha lomi vaa tel seh law Lai palik nih an tlaih lai. Vawleicung dawh zuamnak ah Kawlram dawh zuamnak ah muichia ngaimi khuate nu khi va kal va tel seh law thong an thlak lai. Hlasak zuamnak ah a aw lai tukmi khi i zuam ve seh law aw lai lei in dah a min thang ti lo ahcun ni chuak lei khi si. Mi nih hmang aho ca hmanh ah hman awk na ṭhat lo zongah Pathian bia nih cun ka caah na sunglawi tuk. Hallelujah. Pathian caah kan sung tuk eh. Tang cheu kan on lo zongah Pathian caah hin kan sunglawi tuk eh. PhD pa a sunlawinak le a hrutmi ti an ruahmi a sunglawinak le catang nei lo a sunlawinak Pathian thinlung ah khat dih. Cucaah ka caah nang cu na sunglawi tuk i upatnak kan pek. Hallelujah. Hallelujah. Pathian nih ka caah na sunglawi tuk caah upatnak kan pek. Keimah nih ka hei phuah chinmi cu upatnak pek timi cu keimah nih ka lungthin a ummi cu Khrihfa lei cun reverend kan pek. Kawl lei kan hawipa cu reverend an pek i caw le sia le vok na lawmh. Asinain tikur hmawm, tikur a hmawm peng, tikur a phiat kho lo. Kunzazi a hmawm peng, rasa a hmawm peng, reverend an pek mi ca a lawm tuk le cei cikcek in a lawmh. Minung pekmi si Pathian a pek pek lo kan thei lo. Asinain Pathian nih nangmah kha upatnak kan pek. Minung pastor cheukhat pastor cheukhat cu zeitindah kan um? Minung nih reverend in kan pek ko nain biar reverend, kuak reverend, cungsang bik duh peng reverend. Kan tampi ko. Cucaah cun Bawipa Pathian nih mi zeidah upatnak a pek, mi zeidah cungah a cawi hna ti ahcun minung nih pekmi paoh kha rak si lo. Pakhat nu cu a fa pum tlamtling lo te, kutke tlamtling lomi te khi a thi. Chun tlak te thlan kan vui tiangin ngol lo tein a ṭap. Khuami nih mah tluk i a pum a tlamtling lomi le a mithmai zong a chambaumi le zeihmanh ah a ṭha hnim lomi hi ziam hi a nu nih hitihin a ṭah peng hnga tiah an khuaruahhar i an van zong a sang. A nu nih a zan a chimmi cu ka fale lakah mah pa te tlukin ka thinlung a um in um lo. Ka caah a sunglawi tuk ka fate hi e ti. Zan khuadoi hngilh loin khua a sa. Rawl zong ei loin khua a sa. Cu ngakchia pum tlamtling lo te a thih ahcun an nu caah a sunglawi tuk i a ṭah lengmang a uih tuk. Pathian caah cun aw Pathian chiti thuh hi dawh an sunglawi tuk cu. Nuhmei ti a si zongah Pathian caah a sunglawi tuk. Thlacam a thiam lo zongah Pathian caah a sunglawi tuk. Bible thawngtha chim a thiam lo zongah Pathian caah a sunglawi tuk. Pathian fa hi Pathian thinlung ah kan sunglawi tuk. Nihin ah hitihin na sinah Bawipa nih bia chimmi hi philh hlah. Pathian nih ka fanu ka fapa ka caah na sunglawi tuk an ti. Nangmah kha nangmah sinah khan Pathian hi an ti ka caah na sunglawi tuk. Pathian caah a sunglawi tukmi na si caah hin Pathian duh lomi tuah lengmang hlah. Pathian duh lomi tuah lengmang hlah. Pathian nih hi tluk in ka caah na sunglawi an ti lio ah hin. Mary Magdalene te hna kha ruat law khuachia nih a hmangmi nu si. Pathian nih a zoh tikah a ui tuk i a chung khuachia chuahpiak i Pathian sunparnak petu ah a cang ko. Zakia te hna zong kan theih khah. Zakia nun te hna zeitluk in dah duh a nung lomi si. Pathian ca a rak sunglawi tuk. Bawipa Pathian a sawm tikah a inn ah a va phan i zeitluk dah Zakia cu mi vialte nih kan theih, Pathian thinlung ah zeitluk dah duh nung. Cucaah nang le kei zong tu ah hin Pathian ca kan sunglawi tuk. Keimah zong hi Pathian ca ka sunglawi tuk. Nangmah zong hi Pathian ca na sung tuk. Pathian caah ka sung tuk ti hi i theih law Pathian na lawmhter ko lai. Khua pakhat ah thawngṭha kan chim i an khuami nih lung nan kan cheh i thlalang ong vialte kuai dih. Kan i pumhnak inn cu lung a khat. Kan i pumhnak inn hi lung hi sa le ei pathum sa le ei pali in an rut i sa le ei pathum pali khat. Zamnak kan thei lo i a kil hriang te kan zam. Mah bu zong ah cun hla sak lo in kan um kho lo i kan zam bu in hla kan sa. Mah lio ah cun lung an kan chehnak thlalang ong parim paoh lei bak ah khan lung a rak lut ciammamnak hmun ah khan tarnu te pakhat kha a va kal i a kut aa zo i hla va sa. Biak biak no lung an i cheh rih lai ra law ra law ka ti zongah kei te hna Bawipa caah lung in ka cheh ahcun a sunglawi tuk ka chep hna seh. Bawipa ka thangthat lio ah hin ka that hna seh a ti. Lung in an van cheh ciammam i thlalang ong tungpi kha kiak buk in an van cheh an kheng lo. A thin a phang rua lai ka ti phang hlei hlah. Hla sa cuahmah ko an van cheh ṭhan khat lai thlalang ong tung kiak zam hlei hlah. Biak biak nu e rak ra law kanmah lei ah kan ti zongah zam hlei hlah. Kei te hna Pathian ah ka dawtmi hi aman a tam tuk. Thangṭhat thangṭhatnak le hlawtnak in dah ti lo cu ka cham kho lai lo. Kei ABC man thiam lo, Bible rel zong a thiam lo, catang zong nei lo, sifak ngakṭah te dawtu ka nei. Pathian a ka dawtnak hi ka ruah tikah thangṭhatnak le hlawtnak in dah ti lo cu ka cham kho lai lo a ti. Khuaruahhar si. Zeitluk in dah a pemh Pathian bia. Mah nuhmei nu te kha khuami zong nih zei an rel lomi sinain Pathian caah a rak sunglawi tuk. Khua chungah minthang pakhat le rampi pakhat ah minthang pakhat zong Bawipa ca ai hman duh lo ahcun Pathian caah sunglawinak a pakpalawngpi si. Hmaan lung ting thong le ting zanga na ngeih zongah a chungah vok zuatnak na hmang ahcun san a tlai lo. Vanlawngpi khi hei cawk kho lo, vanlawngpi chungah ar zuatnak in ah hmang la san a tlai lo. Cu bantuk in cun Pathian caah kan sunglawi tukmi hi kan i fian i Bawipa caah kan nun kan caan hman hi a biapi tukmi a si. Cu vialte kan pemnak Bawipa in thluachuah kan pe seh. A tangah cun zeidah a ti? Nangmah cu ka dawtmi na si. Nangmah cu ka dawtmi na si. Dawtu na ngeih lo ahcun na lungre thei hlah. Pathian nih kan dawt a ti. Pathian nih kan dawtnak cu ruat hmanh u ti Johan kuat khan ah ngan pathum chungah khan Pathian nih kan dawtnak ruat hmanh u zeitluk in dah kan dawt ti ahcun ti a fa a kan siter. Pathian fa kan si khuaruahhar si. Kei te hna Pathian fa ka si bi ka khuaruahhar. Nangmah zong Pathian fa na si hi khuaruahhar bak a si. Peter kuat khan ngan pakhat me 23 chung zeiti kha nannih cu thi a thiammi nu le pa fa si loin thi a thiam lomi pa fa nan si. Pathian dawtmi Pathian fa. A tangah cun na sual aan hnawhpiaktu cu keimah ka si. Keimah nih khan na sual kaan hnawhpiak caah na sualnak kaa cingkeng ti lo. Hallelujah. Hallelujah. Ka sualnak a ka hnawhtu cu amah Pathian lila si. A ka hnawh cang caah amah Pathian thinlung ah sualnak ka nei ti lo. Pathian hmuhnak ah sualnak ka nei ti lo. Salm 103 chungah nichuah le nitlak a hlat bantuk na sualnak cu lam hlatpi ah ka ṭhial ka chiah a ti. Ṭha tuk eh kan Pathian thangṭhat um seh. Mah tluk in Pathian nih kan sual a kan hnawh i nan sualnak kaa cingkeng ti lo a kan ti ko nain kan innpa chakthlang le a kan huatu pawl i kan sual an i cinkenmi cu a tam tuk. Salai i rawn sehlaw a khat tuk lai. Sihmanhsehlaw a biapi lo. Mi nih kan sual an i cingkengmi kha a biapi lo. Nangmah nih ka sual tiah naa ruah naa phuhrunmi kha i phuhrung ti hlah. Van vawlei tawh neitu Pathian nih na sualnak kan hnawhpiak cang i kaa cingkeng ti lo. Kan Pathian thangṭhat um seh. Cinken lo ah a ṭha bikmi cu mi sual cinken lo hi si. Asinain kan nih cu mi sual cinkeng hi kan a thluak a chia tukmi zong nih kan thluak a ṭhatnak cu mi sual cinken ah a si. Voikhat cu biakinn kan i pumh lio ah zarhpini kan i pumh lio ah kan inn an rak bauh. A bauhtu kha kan innpa hna nih an rak hmuh. Mah mipa cu ka hmuh paoh ah hin inn bauh hmang mifir ti khin ka hmuh. A donghnak ah khua ka ruat i mah lungthin ka lungthin ka huat ning cu lungthin ka hua tuk. Mah mipa sual chingchiahtu dingah Pathian nih ka khamh lo ti hi kaa fiang cang. Mi sualnak chingchiahtu dingah Pathian a ka khamh lo. Keimah sualnak hmanh pei maw a tam liangluang mi kha Pa Pathian nih kaan hnawhpiak, kaa cingkeng ti lo a ti cu. Ṭha tuk eh Pathian bia cu. Cu ruangah hell ah ka tla lai ti phang hlah. Pathian nih na sual ah cingkeng ti lo. A hme 26 ahcun taza a cuaitu, taza an cuaitu an um ko lai. Sual aan puhtu an um ko lai. Sual a kan puhtu hi an um ko lai ti Cathiang nih sual a kan puhtu an tam tuk. Minung cu kan ṭhatnak nakin kan sualnak mi vialte nih an chingchiah dih. Kan chambaunak cu na chingchiah dih kan chim cia bantukin mi pakhat ka sualnak kha chim tiah cun kan hlawp a tlo tuk. Mi kong ceih cu kan hlawp a tlo tuk. Mi kong theih ahcun kan thluak a ṭha tuk. Asinain Pathian bia nih an sawitu an um ko lai, sual an phawtu an um ko lai. Ca an cuaitu an um ko lai. Sihmanhsehlaw keimah nan Pathian kha nan lei ah ka ṭang. Zakhariah chungah zeiti kha tlangbawi ngan Joshua cu ti tlangbawi ngan Joshua cu sual phawt awkah Satan kha a pawng a rak dir ti. Sihmanhsehlaw cu sual a phawt cuahmah lio ahcun vancungmi kha Pathian a van thlah i Satan kha a sik ti. Satan a rian cu sual phawt. Minung i kan rian cu sual phawt a si lio ah hin Pa Pathian nih cun sual an phawtu, taza an cuaitu, an leirawitu tampi an um ko lai nain kei cu na lei ah ka ṭang. Rom pria 31 ah Pathian cu lei a ṭang ahcun ho dah sual a kan puh khawh lai? Amah Pathian hrimhrim nih nan sual lo a kan ti. Hallelujah. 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 Cu ruangah cun thawngṭha bia a sunglawi tuk. Cu ruangah zeiti ka tuahmi ahohmanh nih an thleng kho lai lo. Pa Pathian nih Fapa Jesuh thawngin a kan khamhnak hi ahohmanh nih an phiat kho lo, an hrawh kho lo, zeiti zong in an hrawh kho lo. Amah Pathian nih amah a khan cang i ṭazei a khenh cang i zeitik hmanh ah hi ka tuahmi hi ahohmanh nih an hlaw kho lai lo i an thleng kho lai lo i an hrawk kho lai lo. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Cucaah hitihin a donghnak ah Pathian bia nih a kan ti. A um ciami thil kha i tlaih ti hlah law thil thar ka tuah dingmi kha i ngiat. Pathian nih a liam cia in na thil kha ruat hlah. A liam cia na nun kha ruat hlah. Na piahtana kha ruat hlah. Na sining na pharunnak kha ruat hlah. Ruat ti hlah an ti. Thil thar na caah ka tuahpiak lai. Thil thar kan tuahpiak dingmi kha i ngiat. Atu ah a lung a dongmi Bawipa na caah thil thar a tuah lai. Pathian nih aan dawt, na nunnak aan khamh, aan kil, aan huhpheng lawng si loin na caah thil thar tuah duh. Na lungretheihnak ah thil thar tuah a duh. Na piahtana kong ah thil thar tuah a duh. Nan innchungkhar kong ah thil thar tuah a duh. Na caah tinhmi a ngeihmi te kha a chia lei in si loin a ṭha lei lengmang Bawipa nih rianṭuan a duh. Cu Pathian Immanuel kan lei ah a ṭangmi Pa Pathian cu cu Pathian bia nih na thinphang hlah. Kaan huhpheng lai, na min in kaan auh. Na nunnak kham ka duh. Nangmah cu ka caah na sunglawi tuk, ka dawt tukmi na si. Na sualnak vialte kaan hnawhpiak dih cang. Na sualnak vialte kha ka caah lang ti lo, kaa cingkeng ti lo. Taza an cualtu le sual an phawtu an um ko lai nain keimah nih ka tuah ciami cu ahohmanh an hrawk kho lo. Tiah kan ti. Na caah tinhmi ka nei ee. Thil thar ka tuah lai. Na caah thil thar kan tuahpiak lai. Nan innchungkhar ah thil thar kan tuahpiak lai. Na lungdonghnak ah thil thar kan tuahpiak lai. Duhnungmi kan tuahpiak lai. Keimah na Pathian ka si. Na thinphang hlah. Pathian bia nih a kan ti. Pa Pathian nih a biathiang thluachuah kan piak piak ko seh. Amen.